Bore da i chi gyd, ffrindiau. William Rosser dwi, ac dwi'n byw ac yn gweithio yn y dref fawr hon, Abertawe. Dwi'n gyfrifol am drefnu'r Cyfrifiad. Dwi'n brysur iawn ar hyn o bryd, oherwydd bod y dref yn tyfu a thyfu. Mae llawer o bobl yn dod o'r 4 ban y byd i chwilio am waith ac am fywyd newydd yn y porthladd ac yn waith copr y dref. Dwi'n cwrdd â llawer o bobl yn ystod fy ngwaith i. Ydych chi eisiau clywed mwy am rai ohonyn nhw? Edrychwch. Dyna Mae Mr, un o'r argraffwyr sy'n ennill ei bara beunyddiol yn Abertawe. Daeth o fristeg reithnol, ac mae wir wedi glanio ar ei draed yma, achos bod pawb eisiau gwybod am beth sy'n mynd ymlaen yma, a ledled y byd. Mae e'n gwerthu papurau newydd. Mae e'n cynhyrchu pamffledi a phosteri heb sôn am lyfrau. Mae pawb eisiau darllen, ond mae'r llyfrau dal yn gostus. Dim problem. Chynog llyfrgell gylchredol yw Mr Pierce hefyd. Paidiwch a phrynu, bethygwch. Mae'n ddigon o rad. Dwi eisiau'n awr siarad ar bonheddigesa. Dych chi'n chwilio am ŵr? Neu am ŵr newydd efallai? Wel, dwi'n dyn perffaith. Nid fi. Starling Benson yw ei enw e. Mae e'n iach, mae e'n ddibriod, mae e'n gyfoetho hefyd. Perchenog mwyn glawr yw e. Meistr copr hefyd. Ac mae copr yn werth mwy nag aur yn Abertawe a hyn o bryd, ond yw e. Prif ddinas copr y byd yw Abertawe. Copperopolis. Dyn dawnus iawn yw Mr Benz. Casgliwr ffosil, deir egwr brwd, a ddawnsiwr egniol yn yr ystafell am gynnig. Cymeriad poblogaidd a ddymunol iawn yw e. Wel, dyma di sy'n gwybod llawer am yr hanes copr yn yr ardal hon. Mr George Grant Francis. Wel, mae e wedi ysgrifennu llyfrau amdano fe. Hanesydd adnabyddus yw e, ac dyn garwr hefyd. Un o prif sylfaenwyr sefydliad brenhinol Dyheadur Cymru. Mae e'n cyfrannu at y fywyd dinesig y dref hefyd. Cymhorwr da dros ben yw e. Y mae nesaf efallai. Dyn llwyddiannus iawn. William Bird. Wel, un o'r bobl pwysica y dref yw Dr William Bird. Mewn fidwr yw e hefyd, o grig hawel yn Sir Frycheiniog. O gŵr bonheddig a chyfoethog yw e, achos bod rhaid i'w gleifion e, danu am ei triniaeth nhw, arian mawr hefyd. Mae e'n byw gydag ei teulu ef mewn tŷ mawr yn Burrows Road. Mae gwraig a phedair o plant gyda fi. A phedair morwyn hefyd. Wel, bydd gadw'r dyn dacus. Dyn caredig a thrigadol yw e. Mae e'n poeni fawr
fawr am iechyd y tlodion sy'n byw yn y dref hon. Mae'n credu bod llawer o'i problemau nhw'n cael eu hachosi gan eu bwyd gwael a'r dŵr brwd rhaid iddyn nhw'n yfed. O, wel, o rhaid i mi fynd nawr. Mae'n hanner dydd yn barod. Cyn i fi fynd, ydych chi'n hoffi o oriel? Wedi ei wneud mas o arian gan Mr Hennessy, stryd y gwyn. Hennessy? Nid enw Cymraeg yw Hennessy, ond yw e? Mae llawer o weddilod yn byw yma yn Abertawe. A rhan fwyaf ohonynt yn ddigrefft a diddysg, ond eithriad yw Mr Hennessy. Crefftwr anhygoel yw e. Mae'n cynhyrchu offer gwyddonol o bob math, o bedrannau morol i gronomedrau, o delesgopau i fy orialu. A'r prys? Faint costiodd e? Paidiwch a bod yn fusneslyd. Nawr te, mae rhaid i mi fynd. Paidiwch anghofio. Byddai'n curo ar eich drws di cyn bo hir. Hwyl fawr.